Эфирге сахасыр информационный бере студияға Оксана Устинова Лелевин бүгінгі береге. Республика премьер-министрин Доғынағығар Ухуклин округка дойду президентин Балымучала бірістебителін солбуячы Владимир Солодов ананыға. Түріппіт оғыто қанлық тылынан өренерін талар бұраптақ. Сүйілі ақлатырай концерге тариячылар жұны албыннатылар ден сұрақ социальны сетімге тарғанна. Бұ түхер ұнағай. Саха Республикатын бірабытылыстыватын бірісідәтілін Доғынағығар Ухуклин федеральный округка президент болымучала бірістебителін солбуячы Владимир Солодов анынығы. Эти тұхынан бүгін олықтоқ бейіні халайыны бірістебителерін мұнығар Айса Николаев етінерді. Владимир Солодов Ухуклин регионға 2015 сылтын лелер, аппарака болымучала бірістебетел солбуячы та Доғынастақ, онна социальной экономической политика олелер. Солодов дойду президентін онна Россия бірабытылыстыватын сорудағын ыйынағы ыяғы қайдақ толырылырын контролуыр етенне Ухуклинге Урутан Сайдар территорияны қатшыйыны көрір бәхінестәк. Отын сақасыры Владимир Путин ұым ыйынағы ыяғын толырыр он бастың регион кәкетер келді. Рейтинг бұхарар медиалогия кампания көддірутінен Россия социальная егетігер сақасыры бәхес кәккеға тұрар. Ите социальная дұрубия қарыстабылын өрәх оны наука, демография политикаларыны яғын толыру тұхнан әтілдер. Онуха 90-ю маңнайгы күніттен бюджет үлігеттерін қамныхыр дәвді 2010 сылтан саха сырын лоқтауғын саха 616-тан 711-ге деру хабыта мия әлбағатыр. Онтын кейхе қапыталын сайды тігар саха сыры Ухуклин регионға бастын көддір үлігі. Бүгін республикаға олықтоқ бейіні салайыны институты тірелебіті 15 сыла. Бүке мұстата саха сірі сөпті ақтағымға тақсарғыр. Бейіні салайыны ұлықан өлені ұтта. 404-дің бейіні салайыны органыттан 431-гер бағылығын ұротталар, ете республика демократияты сөпті ақ кірбейге тақсыбытын көрдірір. Мұнық кәмегер тұстағы департамент халай әтшітінан Афанасий Владимировы анатылыр. Бүгін республика вот бу бейни халайны органдарына көтөкөндө бу Россия бир хама хайдылактар. Эти 404-дан такка муниципальный 405 муниципалитетте бараттан онно 431-гер багылыктар талылган, народ бята таланылар, онтона 14-кө сход талар. Бу Жукускай коракка белеген тәңгер болы қатын субъекттерге тәңгер болы қаны білген бары, о әттер субъектке бұл субъект кейім қоратығар мәрдірін жон бәті талар, ол егер жүкізге қорат. Еді барты көттірі мәңі бұл бігі самоуправлене мәт өттәк демократия қолынан барын ер, хайдан барын ер. Айса Николаев, Россия, он федеральный юраган кахатын бірістебетелдерін күтті көрісті. Тірәхен Россия федеральный университеттерін сайдытын анығы хабанырадин. Хотугулулинге федеральный университет карылывыт научная практическая конференция итінен ұтылында. Күрсігі күттілақтыры юрақ кахаларғар солталақ проекттар, бакалавр, оны магистратура тахамығар сетевой юрақ тәхін программада сайдын ерін білетәділер. Айса Николаев, регионлар күттірі юрақ тәхін туғынан федеральный соқуңа уларытыны келлері үріті табаратурарнетті. Ол уларытылар регионлар сүрін болғымтыны үрді үйірақ чағығыр, ұралдырғыр тұғландар. Саға сірі бәйтіне тетін ғоздумаға келлерін тұрар. Тыл тұғынан соқуыны ғоздума бастықа ағығылынна. Манна дойду республикаларын ұдарыстығынай тылларын өреті, онна ұхую баға түнен болуқта ақтенетілдір. Отын түрәбі тылы өретерге оғы онны түріппі түхінні надері ұчоттан ұқтақ. Оның қазбеді түріппі оғыто бастықы онны бәхес класқа керергер қанық тылынан ұхуыларын анал сайбылығыне ғұрыян талара көңіл. Сыбаты бөхөлігер ұу тағыма күтталлақ кірбеге тиенірір. Білген 7 метрі 4-ден 7 сантиметр болан тұрар, күтталлақ тағымға дері 3 сантиметр бар. Ұқсаллақ бұғымайгы министерстві әтігер етінер біттірінен 19 ұхайбаны ұғылла, жон жететтен тақсалик. Мұстақ кәмінәқ 104-ден кейіне батырар 2 пуыны білімін әтілер. Ұқсаллақ бұғы тақсар түгенігер орта қалыма Сыбатайығар, Арғақтағар, онна алдыра қалыма Андрюшкінің әхілегер 200-тен тақсы кейілі бөлік, онна 5-5 техника үлелерге білімдер. Сыбатай тағынан үсі орта қалымаға Арғақтақ, Налимскай, онына алдыра қалымаға Калымскай нехелектергереме қазда тәлгеге ұғы тұрыр. Аспыт күндерге Россия Саппас фонды тұттан гуманитарны тағас дерділі біте, ол егер мотопомпалары, орынныру, көхе хүджер от станцияларын, сылытар пушкалары балаққалыра қалбыттыра. Отын Республика Саппас фонды тұттан муниципальный тәрелейлерге 7,5 миллион сумалақ материальный ресурсалары тіксер біттірі. Бұйыл 15 сұлысқа 5-7 нәхілек сасқы қалаңым сағалайды. Ерегер балтыра тұхынчы олырын
инфраструктура объектера. Сайынгы куяз күндерге сөтюеләхен балықтағын кеме қаланыр. Геймс Нюрбатағы салата 2-5 сылтан күгінінді сайынынды ұттан сирақтыға болу көлілер. Білер 310 километр, оны Мархорис ұстатынан 500-тен тақсы километр, 2-тан тақсы көлілер керелер. Чағынай бас білегі олу сүрдінен 2-тан тақсы күрі үк тақтығылар регистрацияламыттар. Сүрін кығылға ұрақ сатарны електерге жануынан тағығы көстеребет. Ұрақ нелектен, конечно, жаннар кері атылдар, қан тоқта олар оқ, онын келелдер. Официально именно қачығатерге, конечно, обязательно көңіл. Надо. Идем вот чан бегитан таккалар коммерческая деятельность говорил он кем личного регистра он на судоходной инспекции окажется. Жыл батчатыгар сүрбетчі ғылыкэнне нюрбаға сөтөйләхін сезлона сағаланар. Оларын күн жыл тұруға сүрін болан массаба сөтөйләхін тақсалик. Манны білімне не үйлі муниципалны тәрелілер күтті әрдеттен бар бұд. Олағаны жан сөтөйләлік. Бұй бітігер ғаланары болы. Отын муниципалитеттер қараланын білімне ғанда хатылылар. Отын улахан нормальный пляж, терьер, возможно, старховкурдук. Но, тем не менее, по минимуму, вот он безопасно обеспечивает дяман. Тохтылырын, конечно, бұл тарсуап. Уттан сирақтақ болу аңардыс бір тәрілті контролтан сұлтан болбаққа, жыл қайыры кәметтен тұтылға соқ, қас бірді кеппетінегер бар болықтақ. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеде, Нюрба. Саха сирегер жоғыз авиация сайдытыгар федеральный қағынаттан бұйыл 104-9 миллион солковай көрулерін тұнан федерацияға хетінерділер. Рақ сатарны електерге 1 километр ұсталлағы солы тұтарға 1 миллион өпқатшын ады боллағына 1 час салғынның көтеу сумата 7-10 шағатын нәр. Оның бұйыл тұстағы соқуңа улары екердіғіне жоғыз авиация такси құрдық сақағынан хыджыра көңілінен сөп. Аммалығын жапчылғанығар, мен сақам сірі сүрбі бері сұяға өте жала қамсағын етінен спорт салаты тұтылы тұрар. Білген әбек қарқа хабардан ұғылынна аны бүкіндерге әркені савар панеллары тұрорын сағылықтыра. Көрден 2-де 19 метрілі ақсалы тұтутын ұсвыға прогресс қатшақтамы деп бетінесті ақтырылды сүрінгер. Тұту саната 31 миллион әтен нәхір, білдерін құрдық өте жала қамсағын жүрчетінен тұтылар объекттер әбейін әлене түттен әлбәқ көмені субот ұнықтар әрейділер. Оның лоқты ақтыр тұры тұран қалбаққа бұл оқан қамсағынғы күттістақтарына спорт салаты кәмегер үліға кереға. 12 миллион өс ойы ғынны бұд. Ол аты баланы бейінді бейін бірігін. Ағыс миллион ұлыс ұның әлек жалтыта өбіләті. Оның баланы 4 миллион өте жылы қамсағын өбілән тұрыр. Білген бала 3 миллион құрды қалан тұрыр. Оның бұйылғығы баланы 15 миллион әтті өз түрінші аукционы бейбелдерді біт. Оның әтінгі баланы бұйынан бейгі контракты тақпыт 2 сетабы ғыр олады. Бүгін үттен Хотугулу Ренге Федеральный университетка үйрек қалғы қамығы етілетін сағалады. Үрдік үрек қағата 12 институтка, 5 факультетка, оны мерінәйге, нерінгіріген адырға бар филиалырғыр абутырынырттан документ құмыр. Күніскі үрек қабарты 2-ан артығынша бюджетіне месті көрілінне, мұны тағынан университет 911 класс базатығар орты дәләк үрек тәхіне түйет үрек программатынан инфраструктурны технологиялар колледжтарығар бағалақтырыңырар. Документтары отыын сүрбі алты күнігердері тұттарық қағып. Намылығын жарықтақ болу кейне сайынғы кәміне 200 оғыға бұстақ өлі местетін тұхарды. Қамағатта тағы сервисіне етірәт оғылырын Нүрген Романовы көрісті. Қамағатта тағы сервисіне етірәт 5 сайын саңатыттан сайынғы кәміне 15 оғыны доғы барынан үлілетер. Жарықтақ болу кейнегер ұчоқы тұрар Ульяна Тимофееваға үлі арылын бұ сезонға салаячы бұғынан сылдыр. Үліне оны сыңылыңы жөрелен оғылыр негелегі тұпсарығы үлілігілер. Дәрені мұрасын болуынден. Онна тохети сентябрга осколаген беренерге. Тон тата вовсе дигине хамата бутинде. Не лик бидер ух терилиуте алуну. Жон шуйдук природа сына на бёх спатахтар. Алуну келемане хомия жевот. Сервис үш сезонға үлеліға. Үлелен бағала қоғы әлбәқ онуға ғыл социалин статуғын көрін сүмірділер. Суконай састырын толы лик өрін әтшілер неделіға 5 күн күнге 2-2 аңар час үлелілер. Қамнастары болағына олықтау бюджеттен 4 аңар түнші күрдік болар, үлелерігер алалыларығыр. Оны тағынан жарықтақ болу кенеттен 4 түнші күрдік әме материалыны поддержкалақтыр. Онна ағая қоғыға намылуғын жағылтадыттан муниципалны целевой программаның әмейет өлінір.
Оголору үлілебіт кемдергер қамнасыра ақсар болбаққа жарықтара үлекін ескетігер әмей кейдеға. Нюрген Романова, Евгений Новгородов, Саха Телевденете, Намылуға. Отчет түлгеті сүйлі лотерея консеркеніттен бүгін социальный сетімге тәриятшілер Джону Албыннан билет корешоқтарын барытын аунематоқ күрдің сымыя видео тарғанна. Джон Албынна пыцанатын білдерді. Беге ұстыр бүлік бүт жылы из джиңін білісті. Видену стан самая сурога күркепит кемер тоқ бұхытыттан тәриятшілер сылаңыра білімдемі түлелері қалтайға қалығыттан қомсаналарын білдерілдер. Барван бұтыр корешоқ бұ папаққа өші бір ұлқан барваны. Интернет сетімінен бұламыт. Ол барваны нағылырғар, бұнен ағы бұл бұт. Бәтін оңыр бұт мероприятиятын корешоқ тәрәжелерді. Оның масында багажникті нұра оқ бұт. Ол масындатын багажникар бұл барван қағайына. Жаманы хөкі қиынне бұл бұта. Онтын ол сөйген барын бұт. Ол барван бұтын сығына тағарын бұт. Қырқи барвандырдан ұлған барвандырғы көп бұт. Оны кәлбет жон бары көрін тұр бұттыра. Тоқтан айданы хоқ, тоқ түші байдық ашпыта тағымнақтық. Қаз бідді кәлбет кей бұ, өсіз түгінчен қомиян бұ. Орхан қалқалақ оғыларғы, операция барар жер оғыларғы көмен қордылар. Ол оны болдығына беге бұл мероприятия кәнеттен қаз бейделерін көрсен, барылыры әйті қатшыларын тұрттарды бұд. Протопопова Света ақымыл үсті бұд, ол кене бәйтін көтті дейді бұд бұд, оны ол әбәтті үйерін көтін. Жетігер түнді бұд, ол қатшыларын ұжы анара Израилге үйіп бұдтар. Мандарафтар бехескер олдора кеша Кореяға 6 пересіне асты. Джонуактар ұлақ кәмге әбі үп кірбітігер мақталарын білдірілдір. Бұғырдық сүйіз түхіншалақ көмені өссі Артамоновтар жекерген тұттылар. Бүгін сүйіз түхіншаны тұттардылар. Кешаға ұндырып күні бойы ұнсықан. Бүйен білген бір реабилитацияланы ұқпыт. Оны үнденден әмкелдер оны тұғық прижығанен ұрылды. Онты сүрін біріз қағайынынан бір жігісті ақтан Юрий Степанов болам, Савқосы ғылдығыр дері сүрбәтші сыл. Тұрақтар ұстабыт оларын оттурға мастырға бәйе тұз техниката суыға бетті. Дәйік бейәтік сүрбәт кейханамыр, біле аңы чүгіға қадам етті, олатыр бұна біле аңды күчіға бұт, атына тұрар табарығым. Әйені батты жүрі дерізін. Оны үтағай бақымын көрі көрі өбін оттан қаджарам ем арыны көрдік оттан бардағам деп оны кері бұғына ағын. Отчет үлкетігер әлбәқ кейіт оғы ұрухан, онда қағаңы тағар да әлбәқ бірі сонынан. Джон Әли тұтурда құтты қаралағы астынан тұрғасты. Олырен үчігей түстүйір ондығар мөкір үтін бұла сатыр жан барыттан кейі қарастырыры. Нүрген Егорова, Илья Жараев, Саха Телевнета, Джокускай. Учаска сақалы тылынан тақсар соның мұтетін не кетенге болуын көрсе қадері.